Socheng Thenda constituency ka parlo Rongagorah Sarthe Tisso rongaratum chipengsi rongalong kidamtang ningkan ke thompen lang tengalong lang ok chojoksi cholana ponlo. Nabangso lang teng kidamtang arko ni phai kre ke thom an ningkan ke thom nak joksi lang tengalong o kiriasai deng ponlo. Lakha kre troksi Socheng Thenda constituency angkang Rongagorah Sarthe Tisso rongalong kidamtang arko ni phai kre ke thom arni rat alang tengalong lang o kachepalong ningkan ke thom joksi lang teng lang ke thuasai dengpon bangso hut kadu ave toni sia bat alang ok longpon bangso jok Sarthe Tisso rongasar bimol tiso hinpen Karbi Anglong Autonomous Council em kachirong pipia phan akiru pipajirpon Pini nere tum lada Sarthe Tisso arong alang teng Council beni tum asap sunang kerap doni tum phan lasi ni tum bangso alang teng pini chutholo lasi aprang ta chutholo ni tum benang ale long lapen aku pini stamini tum non guru si chutholo ni tum benang ale ge long do hoba de arat to di dena lasi adu gawi arong sar kadu gawi arong stamela son thak matha pen hai rat jitu apunji mane ke duri phan aso matha pen nangli tum kem protang pen ale du ok Lasin non ke bang janing kana pharman posetami la poson thak tha kera nang pia sonte an so se dak rong arara phansatami ali longponji pima rong arara tumke anu tinta sarkar long voring abar saya bangki kavia tumsikyo lasi vokak longhong hanve la pen vo kepangreng pen danglok thesere kobe sa rubber asai katiki longja phanle warsai nang pipona sonte an so se rat ale longpon thuji pusi rara hin pen kachuning ri padopon thu Rong mong vipen lop sing terang Karbi Anglong live.